Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Itulah nama 12 bulan Islam. Yang saya hormati dan saya muliakan para pengurus masjid, petugas syarah, dan seluruh jemaah. Malam ini adalah malam Jumat, program Bapak Bupati Kabupaten Sidendeng Rappang, yaitu Sidrap Berkah, yang mana pada malam Jumat diisi dengan yasinang, zikir, dan termasuklah kategori pada malam ini, yaitu ceramah Islam. Saya bertugas di sebuah masjid di Pancarijang, yaitu Nurul Iman, Jalan Bulo, sudah empat kali malam Jumat. Tetapi oleh karena saya mendapat tugas pada malam ini, ya, saya lagi berada di Rahmat Talumae untuk mengikuti Sidrap Berkah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwal asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala ta'ala fi kitabihil karim, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah, wa yaghfiru liman yasha, wa yu'adzibu man yasha, wallahu ala kulli syai'in qadir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika, wa sihhatika qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqrika, wa hayataka qablal mauti." Kita sudah berada di bulan Safar, yaitu awal bulan Safar. Yang kita sudah lewati adalah bulan Muharram yang beberapa minggu yang lalu kita tinggalkan. Makanya dari itu, kita angkat ceramah pada malam ini. Ada beberapa nabi di antara 25 nabi dan rasul yang termaktub dalam Al-Quran, engka siare-are nabi lolongeng kelebihan, lolongeng keajaiban, yang mana kejadiannya yaitu di bulan Muharram. Umma sabbing ki hadir, salah satunya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Musa, Nabi Yunus. Umma selleng malebbing ki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Tentunya mapparingerrang anre gurutta, makkada tungke-tungke ri pammulanna ulanna sellengnge, barangkali kita selalu menghafal Januari, Februari, Maret, senantiasa kita lupa dengan bulan kita sendiri. Yang mana yang saya lantunkan pertama tadi itu, mulai bulan Muharram. Umma sabbing ki hadir. Umma sabbing ki hadir. Makanya dari itu, napasengngi Nabitta senantiasa selalu introspeksi diri. Makkedai salah seorang khalifah Khulafaur Rasyidin, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Engka lalo ko naseng timbang-timbangi amala'mu. Engka moga kira-kira matana amala madecetta narekko ipasitimbangi amala de naipuroi Puang Allah Ta'ala. Lanjut daripada riwayat ini, napatterrui Nabitta makkada, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Alitutui lima sewa-sewa sebelum narapiko lima sewa-sewa. Yang pertama, syababaka qabla haramika, pakkiguna madeceng umuru malolomu ri wettu de nadapiko atuangeng. Magi umuru maloloe? Onroang mattunru-tunru makkareso, onroang mattunru-tunru beribadah. Nasaba de natu napada bateta beribadah wettutta malolo, sibawa wettutta umuru-umuru 40, 50 taung pada-padanna makkukkue. Wa sihhatika qabla saqamika, pakkiguni wettu madesimmu, nasa Nabitta ri wettu de nadapi ko lasa. Wa ghinaka qabla faqrika, pakkegunai asugiremmu ri wettu de nadapi ko kasi-asiang. Bettuanna baca, ri wettutta sogi, engka maka engka laloki patabbollo-bolloi waramparatta ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Dunia ini adalah tempat kita meninggal. Akhirat barulah tempat tinggal kekal abadi selama-lamanya. Hakiki harta, iyanaritu pura sumbangan. Yang kita simpan di bank, BRI, BNI, berbagai macam bank di Indonesia, itu belum tentu kita punya. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang menyesal, berteriak dalam kubur, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Itulah kata-kata para mayat. Itulah kata-kata para mayit. Dia berkata kepada Allah, dia kembali ke dunia. Lalu Allah berkata kepadanya, "Bennengnge walekku kesempatan turu cinampa ri lino. Amala aga kira-kira melo mujama?" Makkada manengngi to matewe, "Fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Meloki lisu beramal shalih, meloki lisu massidekka, makkadai Puang Allah Ta'ala, de nagaga laleng. "Wa faragaka qabla syughlika." Pakkiguna madecengngi wettu masagenamu ri wettu de nadapi ko acifireng. "Wa hayataka qablal mautik." Engka lalo ko nasa Nabi Muhammad, pakkiguna madecengngi atuo-tuongemmu, umma sebbingki hadir, sebelum nadapi ko amatengeng. Napatterru anre gurutta, tellu pappaseng, iyanaritu tamasyahu ila sijna lita'lamu nikmatal hurriyah. Narekko lalo ko rialalo naturungkuangngi, kalau kita lewat di depan penjara, singgahlah di penjara, atau masuk ke penjara, irita tu tarungkue. Berapa banyak orang di penjara, satu keinginannya, ingin bebas, ingin berkumpul sama keluarganya. Tidak menutup kemungkinan di Masjid Rahmat Taluma ini ada yang lebih besar kesalahannya, ada yang lebih besar dosanya, tetapi Allah menutupi kesalahan tersebut. Itajaggi aleta iterungku, inappaki melo toba naseng ri gurutta. Yang kedua, cara introspeksi diri, tamasyahu ila mustasfa lita'lamu nikmatas sihah. Narekko jokka-jokka ko lo rumah sakit, tamoki laleng rumah sakit minta to malasai. Berapa banyak orang yang sakit, ada yang dimasukkan makanan melalui hidungnya. Seperti saya singgah kemarin di Arifin Nu'man, 3 hari 3 malam tadi sudah meninggal, masa bingki hadir. Diinfus, dimasukkan oksigen, dimasukkan makanan melalui hidungnya, susu. Satu keinginannya orang sakit ingin sembuh. Makkadai anre gurutta, kira-kira tatajaggi aleta malasa, inappaki melo toba. Yang ketiga naseng anre gurutta pappasenna, tamasyahu ilal makbarati lita'lamu nikmatal hayah. Narekko laloki ri olona kibburu'e, renungkanlah di situ berapa banyak orang yang berteriak dalam kubur ingin kembali ke dunia, dan berapa banyak orang yang berbahagia. Makkadai Puang Allah Ta'ala, timpareng ceddi kuburu'na, alengngi cahaya pole suruga. Tapi berapa banyak orang yang berteriak dalam kubur. Setiap malam Jumat, penghuni kubur disiksa dengan siksaan kubur. Yang pertama, kejadian yang ajaib terjadi di bulan Muharram, tepatnya 1 Muharram, yang terjadi pada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikeppungi bolana Nabi Muhammad 40 orang jago pedang. Pedangnya sudah terhunus, ingin menebas leher Nabi Muhammad. Siapa yang menemani Nabi pada waktu itu? Seorang anak muda yang pertama masuk Islam, yang bernama Ali bin Abi Thalib. Makkeda Nabi Muhammad, "Eh Ali, barani go kira-kira tu selleka matinro okko onroang tinroku dengan memakai selimutku, tidur di atas ranjangku, dengan memakai bantalku?" Ali pada waktu itu sedikit pun rasa takutnya tidak ada. Langsung dia berkata kepada Rasul, "Ya Rasulullah, sami'na wa ata'na." Wangkalingai parentana surona Nabi Muhammad, uturukiwi parentana Nabi Muhammad. Padahal Ali sudah menyaksikan orang di bawah, 40 orang jago pedang, pedangnya sudah terhunus, ingin membunuh Nabi Muhammad. Ali sedikit pun rasa takutnya tidak ada. Berani menggantikan Nabi Muhammad tidur, berarti berani menggantikan Nabi Muhammad mati. Menre'ni Ali, matinro okko onrong tinro Nabi Muhammad, napake angkenguluanna, napake salimu'na, nappa Nabitta messu. Wettunna melo messu, makkeda Ali, "Ya Rasulullah, pegaki tu melo lao e, nangkana tu bola pura keppungnge." Makkeda Nabi Muhammad, "Insya Allah, narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala." Ya Nabitta. Wettunna Nabi Muhammad nadiapi pintunna, cuku'i karammo kessi. Nappa nabacang potongan surah Yasin yang kita selalu baca ko malam Jumat. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Naseppungngi Nabi Muhammad ero kessie. Auf. Najjampureng Nabi Muhammad kessie, 40 orang jago pedang langsung tertidur pulas, ditidurkan oleh Allah. Makkeda bettuanna ero, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Kami pasang dinding di belakang mereka, kami pasang pintu di depan mereka, kami pasang dinding samping kiri kanan mereka, kami tidurkan mereka. Makkeda anre gurutta, Ibu, Ibu? Makkeda anre gurutta, iye nasengnge wa ja'alna e, potongan surah Yasin e, weddingngi yala passalipu. Ritellai passalipu, narekko engka waramparatta matanre engke'na, engka ulawetta, engka ringgitta, itaro okko lamaritta nappa igoncing, ibaca, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Insya Allah, sininna to engkae manniak saleng mala waramparatta, ipabute matanna ku Puang Allah Ta'ala. Umma selleng malebbingki hadir. Demi atu nacoco narekko loki rappeng sipingi tauwe. Maka dicocokni sipingi tu yolo. Melo ka tutu matanna polisie. Wa ja'alna. Dena tu mahelling. De tono ni bahas STMK. Lengkapi dulu surat-suratnya, baru kita baca potongan surah Yasin ini. Insya Allah, napaloloski polisi. Lolos si Nabi Muhammad. Dia menuju ke rumah sahabatnya, khalifah pertama yang bernama Abu Bakar As-Siddiq. Bolana tu Abu Bakar, sideppena Ka'bah. Sekarang ini sudah diganti namanya menjadi Hotel Hilton. Itulah rumah Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar As-Siddiq, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, pegoki melo i tanga bennie?" Makkeda, "Meloka sale tana Mekkah. Meloka lao ri tana Madinah." Kejadian ini terjadi pada 1 Muharram. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, saya siap sedia untuk menemani Rasul ke mana pun Rasul akan pergi." Malani Abu Bakar As-Siddiq sikarese-karese ulaweng paramata. Engka nenena Asma, ero Asma anakna Abu Bakar. Makkeda, "Kegaro melo abbamu?" Makkeda, "Megare mallekka dapureng sibawa Nabi Muhammad." Makkeda, "Engka moga waramparang nataroakko?" Ero Asma, apa ero nenena Asma, anakna Abu Bakar, Asma asenna, to buta rape. Buta lelewali matanna. Malani karese-karese makompe, nappa mala karikil, nappa rikompei, nappa nala limanna nenena, napagessangngi makkeda nenena, "Alhamdulillah." Nasengngi ulaweng. De'tona makkeda Asma engka ulaweng, nalabammi limanna nenena pakarawangngi, makkeda, "Alhamdulillah." Jokkani Nabi Muhammad. Ke mana dia menuju? Bersahabat Abu Muhammad sibawa Abu Bakar Siddiq, dia menuju suatu tempat persembunyian namanya Jabal Sur. Iyana ko Korang de kalawateng teppu. T nappa S, sa, Sur. Pacelling jo, nappa itoa, Sur. Jabal Sur. Itu pole Makkah, pole umrah, pole haji, perjalanan sangat mendaki naik ke atas. Lettu Nabi Muhammad, makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, aja jolo tatama goro batue." Itu kanjana sahabat iye. Benengi dia kare, tama bawang pada-pada ki puru. Abu Bakar dia kare jolo, surona Puang Allah Taala, iya apa jolo tama goro, paccingi maneng ero goro. Engka gama ula, engka gama kalajengki napittoki. Tamani Abu Bakar, dia paccingi maneng ero goro batue, ada beberapa lubang yang dia tutup dengan cara merobek-robek surbannya. Dia tutup semua. Makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, tamani mapaccinni." Langsung Abu Bakar masuk di kalebba, iya toha Nabi Muhammad langsung ni matinro ripanna Abu Bakar. liu'na to, manyamanna to tinrona. Wé, wettunna manyameng tinrona, takko engka manaha goro siddi de tattutu, ilaleng atinna Abu Bakar, pekkoni carana iye. Meloka moto tutu iyaro goro ciddie, manyameng to tinro Nabi Muhammad. Napakkanre akkalenna Abu Bakreng, dia menggesek pantatnya sedikit demi sedikit, napalorong ajena tanpa mengganggu tidur Rasulullah, nadapi iyaro goro siddie dengan cara menutup telapak kakinya. Makkadiki napitto ula de namariga. Depa napeccu nawa-nawana. Langsung dipatok ular Abu Bakar As-Siddiq. Suara dia bisa tahan dengan cara menggigit bibirnya. Tetapi air mata Abu Bakar tak terbendungkan, jatuhlah di pipi Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabi Muhammad, "Abu Bakar, bosiwi." Makkedai Abu Bakar, "De nabosi, surona Puang Allah Ta'ala, napittoka ula." Moto Nabi Muhammad nita Abu Bakar tiri-tiri matanna. Makkeda Nabi Muhammad, "Eh Abu Bakareng, la takhafu wa la tahzanu, innallaha ma'ana." Eh Abu Bakareng, aja mumitau, aja muterri. Manengka manengko tu palloremmu. Makkeda Abu Bakar, "Cedde tau ke surona Puang Allah Ta'ala degaga, napittoka ula." Nalai Nabi Muhammad palla kajenna Abu Bakar, weh, mapito, mapute nataro osona ulae. Langsung Nabi Muhammad najappi dengan memakai surah Al-Fatihah, lettu cappa'na nappa nammiccui. Tui, spontan sembuh. Okkoni sejarahna e, makkeda engka tu yaseng majjappi. Idi tommi Ogi e makkeda majjappi. Ah, lettu naseng Arab e. Ah, naseng Indonesia e, bacakan dulu doa. Makanya, aja, aja mujappi anu reku. De iya wajjappi tu. Padahal majjappi, bacangi doa, bacangi paddoangeng, narekko bahasa Arabna. Apa itu akorangnge, Pak? 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Itu hurupu'na korangnge 1.027.000 hurupu. Nakko de to mateppe, tabila-bila ni matu kulisi ku bolata. Itu akorang itu ipammulai sibawa huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Iko narekko ipasisambungi ba sibawa sin, makkeda bacana ba'ats. Itu korangnge sukku ni. Ba'ats itu artinya sukku, sempurna. Apa engka tu ri mabbici makkeda, "Pak Ustad, itu korangnge mannessai 30 jusu. Niki engka mopa nasubbu 10 jusu." Niga si melo subbui? Sedangkan itu 30 jusu de mulle baca maneng. Jadi akorang itu pabbura. Khudz minal Qur'an ala sitta wa kaifa sitta. Alani ro akorang mubacai, aga tona melo makkigunangi. Insya Allah napajjappai Puang Allah Ta'ala. Lolosi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan setelah selesai bersembunyi di Gua Tsur, dia melanjutkan perjalanannya menuju tanah Madinah. Ittana nangkalinga kota Madinah, makkeda melo takkappo ri tella Nabi Muhammad. Wettunna lettu, engkani makkanyarang yasi untae, kumasebbingki hadir. Makkamani to kota Madinah e, makkeda kega nokko Nabi, magaretta dua. Ah, terpaksa Abu Bakareng demi untuk tidak mengkelirukan masyarakat Madinah, noi Abu Bakareng nalukkai serubanna, nappa nateddungi Nabi Muhammad. Makkeda manengngi te, "Oh, iyana Nabi e iteddungi." Engka manenni tu makkampea, "Ya Rasulullah, okkono bolaku lo mabbenni." Engkani Pak Desa, Pak Camat, Pak Bupati, okkono bolaku lo mabbenni, surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Muhammad, "Kega natu laui?" Engka manekko tu marolli e. Demi keadilan, okko manekko imunrinna untae maccio. Lo appessangngi untaku, kegi-kegi matu leppang, okko tona tu leppang mabbenni. Engka manenni taunna Madinah dengan melantunkan lagu yel-yel, "Thala'al badru alaina min saniyatil wada." Di Madinah itu namanya Saniyatul Wada. Itu lagu siapa yang menciptakan? Tidak ada penciptanya. Tiba-tiba muncul dari orang-orang Madinah. Makkelo mana kerkin, leppang matu untaie. Weh, manengka manero untae dia singgah di sebuah tanah kosong yang tidak ada penghuninya. Heran maneng to keniga na punna tanai. Weh, tiba-tiba engka anak muda lari. Makkeda, "Ya Rasulullah, tanah itu tempat unta beristirahat adalah tanah saya. Saya adalah Suhaili, anak yatim piatu." Makkeda Abu Bakar, "Teppu bawanni, siagami mubalukeng ero tanamu?" Makkeda, "De naseng ubalui." Ittana namarukka to memang makkeda engka yaseng menang kedata Nabi Muhammad. Wabbere bawammi ero tanae. De naseng ubalui. Makkeda, "Pakkoi pale carana, aja namubalui, iya tosi naseng malekko hadiah." Iyanatu nonri Nabi Muhammad mabbangung masigi pertama di dunia, ritella ero masigi, Masigi Kuba. Nigi-nigi tu massempajang sunna dua rakang ko Masigi Kuba, malolongi appalang cicak menre umrah. Makanya itu narekko loki umrah, assumpajanni. Mega tu mappamula selio massumpajang, massumpajang, massumpajang demi untuk meraih pahala umrah. Umma sabbingki hadir. Aga hikmah? Makkeda hadis Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah." Nigi-nigi to bangi bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah ibangungangi bola ri suruga. Tamani suruga, ibassadiassi bola laleng suruga. Itulah kejadian pertama terjadi pada 1 Muharram. Tapi yang paling banyak kejadiannya adalah 10 Muharram. Termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam selamat dari kobaran api sewaktu dibakar oleh Raja Namrus laknatullah. Nabi Ibrahim alaihissalam mempunyai anak 13. Dua anakna mita deceng, mancaji nabi, Nabi Ismail dengan Nabi Ishak. Umma sabbingki hadir. Nabi Ibrahim alaihissalam mendapat gelar oleh Allah, yaitu Khalilullah, sellaona Puang Allah Ta'ala. Iyana nabi paling mabessa, Nabi Ibrahim. Tungka-tungka melo manre konni, biasa jokka tassiaga kilo untuk sappa tau nasibangi manre ku bolana. Yapu idi makkukue narekko meloki manre, tutu ju pintu e, tutu ju langkagama tu maddempe. Nabi Ibrahim tidak mendapat gelar Khalilullah. Iyatona Nabi Ibrahim e orang pertama mensyariatkan yang namanya kurban. Umma sabbingki hadir, siaga nakkorban Nabi Ibrahim, wettunna bunga makkaroba, 300 unta, 100 saping, 1000 bembala. Orang pertama berkurban ini. Engka Indonesia pura rekeng-rekengngi, maka siaga engka naiye 300 unta, 100 saping, 1000 bembala, ternyata engka nanrek rupiah 25 miliar. Yapu di nappi siaga, tak 2 juta siddi sapi, irakka paga. Nabi Ibrahim tidak, karena memang dia terkenal Khalilullah, sehingga engka pura setang cemburu makkeda, maga maniro Nabi Ibrahim na mendapat gelar Khalilullah, maga mana bessana, napalsukeng alena mancaji tomatoa lato-lato malala pole ri siddi onrong mabela. Umma sabbingki hadir. Namillauna unta siddi. Makkeda Ibrahim, "Iya nasajje e pole ka malala mabela, alemma na siddi untamu." Makkeda, "Jangankan satu. Namo melo ko maneng sikandang, namo melo maneng malawi palolo pakkampi, tapi engka naseng mujama jolo." Makkeda, "Manengka mana meko mabbere musuro ka majjama? Iya tona naseng liwa toaku e." Makkeda, "To suro ko makkareso, baca sikkiri e." Aga ise'na sikkiri e? "Subbuhum kuddusum rabbuna wa rabbul malaikati warruh." Maka dibaca pi gere siseng. Iko mubaca pi siseng, tomatoa, wale maneng ko untaku siaga kandangngi lolo pakkampi. Maka di subbuhum kuddusum rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Ala manenni, lolo pakkampi, makkedai sininna bembalaku, sininna pakkampina lette punggawa ko. Makkedaini ro setangnge, "Ibrahima, missamo kagaiya? Saya tidak butuh semua itu, iya naseng setang." Makkeda, "De nacocok wala ko purnu abbiring, boro-boro cikku ka matu." Iya tona naseng de guruttai mappangewa sipangewa, sininna naik perongkosangnge, isorong maneng lao ri Ka'bah. Mancaji perongkosang mendirikan memperbaiki Ka'bah. Makanya itu ditulis di pintu Ka'bah. Makkeda de gurutta simakna Ka'bah. Nigi-nigi to bacai akka 111, tungke-tungke purana massempajang subuh, insya Allah masempo dalle'na. Pada toa sempona dalle'na Ka'bah. Pertama orang bertawaf hanya sekitar 60, sekarang ini sudah kurang lebih 6 juta. Aga ise'na sikkiri'na ro, coba kalau kita pulang nanti ke rumah, kita buka HP, lihat itu Ka'bah, ternyata di pintunya ada ditulis, "La ilaha illallahu malikul haqqul mubin, Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin." Karo? Ibu? La ilaha illallahu Malikul Haqqul Mubin, Muhammadar Rasulullah, Sadiqul Wa'dil Amin, baca akka 111, insya Allah masempu dalle'ta, pada toa sempuna dalle'na Kabbae, pada toa assolo'na air Zamzam ri tana Mekka, degaga appettunna, assolo'na air Zamzam ri tana Madinah, degaga appettunna. Ibaca narekko puraki massempajang subuh akka 111. Di sinilah diselamatkan ini Nabi Ibrahim dari kobaran api. Allah hanya berkata, "Ya nar, wahai api, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, menjadi dinginlah engkau, dingin yang menyelamatkan Nabi Ibrahim. Ibu, wedding siala pajjappi, ko mapella ulunna anakta, iko mapella ne bibi, ipella anakta. Ya naru kuni bardan wa salaman ala, tetap punya senna anakta, umpamanya Arsi, ala Arsi. Wahai panas, menjadi dinginlah engkau, dingin yang menyelamatkan anakku ini. Selanjutnya yaitu Nabi Nuh alaihi salam. Kenapa Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah pada 10 Muharram sewaktu ditenggelamkan dunia? Siaga tani patelleng lino, wettunna mapparenta Nabi Nuhung, 150 essona ipatelleng. Iyatona rupa tauwe Nabi Nuhungnge, Nabi Nuh alaihi salam, manusia yang terpanjang umurnya. Siaga umuru Nabi Nuh alaihi salam? 1050 taung. Saya ulangi kembali, umurnya yaitu 1050 taung. Engka ga makkukue, lebbi-lebbinna mi diala 50 taung. Umma Salamah binti hadir. Ternyata kuncinya adalah, kenapa para ulama, anre gurutta, toriolota malampe umuru'na barakka? Kuncinya, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasira rahimahu." Niga naseng macinna ulampeang umuru'na, niga naseng macinna usempoyang dalle'na. Dua, taro lalo napakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau dan banyak-banyaklah bersedekah. Itu kunci pertama. Kenapa orang tua kita terdahulu panjang umurnya? Ternyata para ulama, kuncinya adalah dia suka mandi sebelum berangkat salat subuh. Karo, iko engka ko malasa we, kasi lasana manninni ni, masuk muttama rumah sakit, coba-coba amalkan mandi sebelum berangkat salat subuh. Bagaimana caranya mandi, Pak Ustadz? Seperti halnya mandi junub, membasahi sekujur tubuh. Iyami tu bana rekko meloi baloso maneng ko suba lelewe, jangan langsung siram kepala, jangan sampai terkejut. Pemanasan dulu, bagian lutut dulu, bagian bawah. Engkami ibaca ri laleng akorangnge. Umma selleng malebbingki hadir, iyanaritu Quran Surah Al-Anbiya ayat 30. Coba gare buka-buka akorangnge. Al-Anbiya ayat 30, bunyinya, "Waj'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Kami menjadikan segala sesuatu yang hidup berasal dari air, maka tidakkah mereka beriman? Tidakkah mereka perhatikan, kata Allah. Makanya itu, Pak, narekko to minung, aja na to minung bawang. Nah, narekko meloki minung, supaya mabbarakka iyaro wettama laleng tubutta mancaji pabburai, iniakengngi nawaitu syifa li barakatil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Narekko deni rissengngi mabbicara Ara, langsung bawanni mabbicara Ogi, uniakengngi patami barakka'na Nabi Muhammad okki laleng waiye, tamako sicampuru, muttama laleng tubukku mancaji pabbura. Insya Allah, de nagaga barakka paling matanre ri lino, sangadinna barakka'na Nabi Muhammad. Pak Ustadz, wih, de je kasi wissengngi mabbicara Ara e, langsung bani mabbicara Ogi. Karena de itu marakka, nawaitu syifa li barakati, bi barakatil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mau tambah, lihat itu air, ajak itu air bicara, "Ya ma, ma'u syamsam yuqri'ukas salam." E wai, massellengngi air Zamzam engkae ri Mekka Madinah, tamako sicampuru, muttama ri tubukku mancaji pabbura. Waena talumai riinung, tapi hakikinna kita sedang meminum air Zamzam. Alhamdulillah. Narekko meloki manre pabbura, apakah itu obatnya bersifatnya kapsul? Jangan langsung telan. Bacalah, ajalah itu obat bicara. Bismillahi syafi, la syifaan illa anta syafi. Aga sibettuanna? Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala ye pabburai. De gaga mappesau lasa illa anta syafi, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Saya ulangi kembali, Bismillahi syafi, la syifaan illa anta syafi. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala pabburai, de gaga mappesau lasa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Umma selleng malebbingki hadir, jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Makanya dari itu, kejadian selanjutnya, iyanaritu terjadi pada Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa diselamatkan oleh Allah dari kejaran Raja Fir'aun laknatullah. Kapan kejadiannya? Yaitu 10 Muharram yang kita kenal hari Asyura. Nabi Musa tidak boleh hidup seorang laki-laki pada waktu itu. Tapi wettunna indo'na Nabi Musa melo nahanyutkan, melo yalirengngi ana'na ri siddie salo, ritella'e Sungai Nil. Indo'na Nabi Musa membaca sebuah surah di dalam Al-Quran, yaitu surah Toha. Sebelum nalireng ana'na nangnge iye, dia membaca surah Toha 39. Coba nanti buka-buka, Pak, di rumah atau langsung klik di HP, kita bicara di mikrofonnya, Quran surah Toha ayat 39 langsung muncul. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu yang dibaca. Sehingga pada waktu Nabi Musa ingin menyusu, banyaknya perempuan dikumpul untuk menyusu Nabi Musa waktu bayi, degaga mena susu susunna. Weh, ternyata Fir'aun membuat ultimatum sampai ke negeri tempat Nabi Musa lahir, indo'na engka pole. Barakka'na iye surah Toha 39, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Aku telah melimpahkan kepadamu kasih sayang dariku dan agar engkau diasuh di bawah pengasuhannya. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi makkunrai, wettunna nabissai werre'na, mengikut arah tawaf. Mengikut arah tawaf, nabaca iye surah Toha 39, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini," insyaallah. Namo pekko lunra'na anre kumuju saliwengnge, tette'i lisu lakkainna. Pabbura mallepperru, tette'i durengkeng lisu. Nabbuarengngi kopi lakkainna ko ele'i, dia aduk sampai tujuh kali, nappa natettuka sinru ri tengngana, nabacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Insya Allah, de natakkalupa bapakna, namo kega lettu, tette'i lisu mencari tempatnya semula. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Semoga apa yang saya sampaikan, umma selleng malebbingki hadir, bisa kita pegang, bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Sehingga mappaseng anre gurutta, makkeda aja musappa iya lebbirengnge ri kanja'na tappamu. Nasaba kanja'na tappamu engka wettunna nadapi riasengnge atuangeng. Aja musappa lebbirengnge ri waramparangnge. Nasaba iyatu naseng waramparangnge anu cappu. Aja musappa lebbirengnge di pangkat jabatan. Karena pangkat jabatan itu ada masanya pensiun. Nekia sappa iya lebbirengnge ri kanja'na ampe kedomu, nasaba Nabi Muhammad ipakalebbii nasaba ampe kedo malebbi'na. Lanjut daripada peribahasa ini, mappasengngi anre gurutta, Kiai Haji Abu Nas Bintang almarhum pole Sengkang, makkeda narekko engkako mannia pogau deceng, aja lalo mupoji pattempoi, aja lalo mupoji pattanjengngi, aja lalo mupoji mammatu-matu. Rogi to mappattanjengnge, saju to mappattempoe, sapuri pale to matu-matue. Aja mupattanjengngi jama-jama decemmu ri matu'na, bajanna, sangadinna, nasaba matu itu pene mammatu-matuko, baja tu di bajanna, sangadi-sangadi nappai, mulempa'ni bellemu, muteke'ni dosamu, mabbonni asajuremmu, tappa mege asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Mungkin inilah yang sempat saya bawakan. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.